экология на ритм данный любинден. Ага, амбастан диагнозы билем баранган хеп любой кихи куттанар чагыяр хеп любой кихи паникалыр хеп ите улана психологтар эделлерине да норма. Устат та нэгэ гэдэг төрөлтэйх бин саамод тогоха аа икке болох бун онна яны мед клиникага менеджернан өлгив мен тог идебинен химик бун химик технолог биохимик демин аа бастан үрэх бун битерэт таны науканын жарктан бут мунтон тог саңгыя идебинен дебик кадлыга онна атан катчыта атчаларга тог кырымчы кете хеп духана укага алехим булагана дукка энергетикага көспитим саханарга үлдәбитим а китегенче тосыл гадлы ал 5 6 дыгыл үлән барамын вредные условия труда ген алехин токтабыт амбастан тон китегенче тосыллах диагноз турып буттыра а отчаларга олсыл энергта хаҗибитин дитуттан краска ремонт бегат эте онна тох арай унга харагым куханны көрөр булган калбыда уну офтальмологка баран көрдөр бүдү эп жаңы клиника антон тохка республиканская балыгага түргөмүн соолс төкөттөр дендер онна барам көрдөр бүдү онна диагноз мунтон под вопросом турур буттара онур сугаллык бартын биле онна кетен көрөм чинчиян барандар москвага буттара түргөн байтык түргөнүлгөрдү кети квота беренлер токка Федоров клиникадар барат эпрессиян мидим аа тох брахитерапия ген умур буттар э тугум диагноз була меланома сетчатки аа карах бар бастан умдук те ый курдук аннем тем мидим бастан конечно хайда айман лахпит бу агынын барат же тохт деп тим сразу ту ярам ос куптум бу сразу биллектери же сразу буллар улата нине но хам болгон бар бе тохтарым эмтен дах мен шуй болгон ден хайдар он настрой мен дарам нам пата кыз пен мен дим ос куптум бе тим мен мастан биле мен бар бу хам биле тардар не деп аха он атон шуй шуй ханан атон биле төрөк биттен хайдар он бе эми хайда коркугос куптум мен на биле нахан дагы мен Ne için bu evde bilinme diye diyor bu tıpkı? Evet, hayırdır. Кини татты гимназия дөйөрүндө келип бите алган класска антаныла жүгөлө айтып. Тот бир күн барып бороннотту кепсепти. Андан саяна секретар. То бу кайсылын ийгенден деген да раттауди. Андан кистан жаргар тандаме Москвадан келенди кепсепти. Кистан катылганды. Олнок набарадын бир оглага деп чыларга. Ага, мына биле сүбеленин ламын сүбеле хам баран туп, барасын катта сүбеле хам баран. Олнор олнорго баарым мутуп. Ага, мына ол же биремне арттах буна тох склеромаляция деп болду эте, хеп склером буланы деп под воздействием радиоактивных волн, мына улан калбы деп эте. Анын бле агаляйсыгынан опухоль агаляйсыгынан активный клеткалары буландар тохпун карахпунлан барахпуттар э агантын олунда этен яс бута онтон эки тиген жогон асыллакка аны ол ол гаджамын тон хылгай ките барам мун көрдөрүн эреди эми минздрав тугунан сүннүнен басха бле проезд төлөнөн ди ага толду боллар федеральный клиникаларга хем бир түргенлик бар обследование бар хем бар булак хем бир бататын төлөп бүддөх эп төлөн элбе качында хайгадак бүтте онда баран күндөрүнөн кетене хаттагым ди онда эки тенче он асыллакка же бу көрүү миген арада басколатып галак демин үйрөдүн жамын арай тох бар бар
көспіттен болып деп, оны олағана аны бері болып атақ әлбәқ. Ол жақы тақта біресе көмілес бөт. Оныттан блахина, ол отчыларға ұжы блахина аңға центрға көспіті көр біттірі. Вот оны профессорға керем мен консультацияластам деп, оны олағантан профессор там манник өрү то үс манник лажында үс алты ере олар деп деп аны улана то химия навыктары бир курс химияны аспытым деп онна то манник интернатлар деген томдук доктору таргетный терапия энтерин олон отчуларга саңа үйренер эле деп аны федеральный клиникага гогате аны республикадан баран кодда дейтилер. Оны тон ол эмпин көрдүү дейди бар сенин намди. Ага. Ачыларга бу онкологияга отоого як үп катчы көрүлдөр болот. То Минздрав хатан көмүлү аркага гогате. То барда биле түл бит курдук, аны БМ химия кандидаттан БМ тургум отой хатчыда гогате. Ата келем барамын атынан кебес битип. Атынан кебес битип анда де духовный учителдин маана кош эриен. Әне хатанаран өлеріген ағанды еңін отай тұр дейбді әп, оны қытандық кепсетті ол бұда телефонынан. Оны мен де отай күдік білі химия лақына тұқ бар ресурсан барды хоқ білі кейгі ғаридағына білі тірәп құрдук әп, ел баянға алған әп. Онтан тұранғын отай йогала дейбді. Там, здесь должны быть удовлетворение, здесь напряжение. Не забываем, комчик буду на вот. Ага. Да. То ол маменга боллагана кени ана толук түйөн калбы дете. Ким танады түйө бугай, конечно. Денек диагноз тагы на уларын ханыр. Оларын бу кайда мен битулай калан калдыктыра диен, мамыт калан калдыктыра диен. Онна боллагана Хеп тақтылары, конечно, бұл оққына деді. Ол меха боллағына құлыбырам. Әмет оқ, бәм долгу ебін. Үтті қанам кәлер, ғынан барын тұқ әбін білдер бәппін. Әмі әқпін бұл әйтір атырапын әмі әңір әбін. Чусту үйдуын кенені, білі қанлық тұл әттақ піне ұрдук бәтті құтағы үлілерін. Ол ең боллағына құлыбыр әтен барамын есілдейбін. Дөхі кене ұндықы ұлсарын. Бетте қалят дубли пластилинді тұтар көрдік та. Пластилинді тұтаған мәнді тұтақпын әпке тұтылдарды ұқты дебі көрдіға көрдік жа. Қандық тұлдары оны өппіппін білеген мәндік темін өйді әбіппін. Әті жа мантан келер болаға дей, оны мантан келер. Оны олен білі жұсты ұйдан, қайта қынақпына, аңырдақпына арғы ұлынар үйдемін, оны күн арғы яғай ағылан, ағылан. Онтон жа олонды үйкке часын күрдіға сәпіпіп болу. Ол кәнеттен жа бардың үйді өтім ғаны, оны дейінде күніғым, оны күніғым, наға жүгі ем барын дейін жа ұғырдық. Ол маңы құштың бігі үйкі түйін жа оны әтті ғылына ябарығар. Көрсөм мүт ұрқұттан білер түйтім әп. Көрсөм мүт кенің қытты көрсетен, ана бәйдің болағаны көміл әчінден ұңырды әп менеджерінен. Арас мүнік тұқтары. Тәрәхімдері оңырыр, семинардыры ұйтар қайыр, онына ғай миха көмілістен. Оның бұрла және келбіде, онынтан февральға Индияға духовный турға көтті бүті. Ол ғыдзен біле өйретті, әр көпсетті ағалтығар болдық бітті. Ол тұққа Индия ғыдзен күн айы йогалы ретті бейд, аны тұқ пранайама ден дұхайтенне тұқтыры упражнениялары ең өретті қаяты. Оны ол оның біле тұқтақ болан, основалақ болан мұн мәнді кәлемі құлы бұр. Ото йогала деді. Тұрам мұн үкі күру көңірдім. Сурия намаскар ден мәнді комплекс упражнений бар. Стреча солнца ден аттыныр. Мұндан тұн бұданды оларды оңырдым, қықтаға өппін, мәне оңырар болақпына дейін, ол күнттен ағалан жа тұраммын, күспінен тұраммын, ағаң, қаян, балығаларынан сөйті өрік әлән, министратты өрік әлән дей, ол барда өніріп түрген біле, тұқ құрдып, кені құрды өніріп түрген дей. Ага,
Йога ден, отон, конечно, эти олох древней тохпала юрех. Йога ден на самом деле на переводе толбаса така и кахол бог ден. Ола то волла на бу биеги тохпут эпит хамут он уйбит сана бут холбахна. Ол холбахна бу биеха дробияны чугаи агалар ден. Ола то волла на энти нинг тохут холбах такан уйгун ана нинг тохолбах такан он истехамна нинг холбах такан. Отчоне этса нинг батуни арлан олох катардыган биле килеткаларын кас бидде килеткан олох катардыганлар биле килеткан мекеге курдук бейбеби курдук олох катардыгылар биде утуйбут килетка бар хүрага жабы килетка бар да кас бидде килетка тустугунан онол кинини биге хугуннар аралахпыт өй ханатынан халгын ханатынан тө күүһүнен онна камнанынан тох бар кихека ирахты болдун Рехкосе өссөкүскө камнанына да. Ол эми болом мен колобура йоганы эбехет этебин. Эбехет каз бирди кихи йоганан жарыгырыкта. Каз бирди кихи. Онтан энге жыбык боллакканы эки төгүл, үс төгүл элбахте йоганан жарыгырыкта. Ага, карияга тийдим, ото атын дойду, балыяга тийбитим, ото балыяга курдук болтак. Начи офис курдук, нырык кыргыбай, кореистер бары нырык мындык. Жаллах байдык намын бай барда дар орун аннутугар хеп но данне тиян баран биле ускуян калды хеп оны биле эрек тураханынан мардамде халор москвага биопсияда токтол бадактара токто подтверждение гогунда тон битегар дала тегде меланома бол батах атын она ол то брасет битен кытта хөбелеспеппин ден отой биле отрицание ртайм ди Ага, онтон барамын тох биопсиялылар, полностью обследование баддылар. Ото чанкатын урабит. Ага, если манна умырты обследование тюрды не минуты барар болдах бұдына, анара 10 минутынен ынырк түргенлік, аппараттыра ген оғылбая, ынырк түргенлік біле. Бир күннен уже обследование бітен, икес күнмер уже биопсиялылар, балыға келдіріндер, онтон то результат он был на такие недели, когда их тягали, он им был на до этого тут тягали, он там он был на тон билер был на где в Эльбекатцу и Пакчинада был один, он на то хотен, хотя хому ярко, хому бабут то делит тере, он был на биле кинга рангага тарых пун а то и хадаре биле кие доллар, биле касыл Тоосылы баха кистиртам ди. Атай бәйем чугасыр жандарым білелер, мені біле онкология тоқтақты, диагноз тақты. Хандары кихе біле әтен бағар бат, арылыған бағар бат кихе. Амай толықан барьер олы ді. Бұны біле қатшы құмияғын білдер етін сұриян бараммын. Наға әртудан хыппыдым, оны атай мен муанавын күттік хөбелестім. Бұны тоқтевді. Дух паршанским бартын тутун дебите. Хеп онна бен биле ырханагын тухун биле кохансонун наргын ди биле жонга таргаттахна эгиттен ол биле агыта агыга ди. Именно кеги кегини истибетиттен кегиге жар. Хеп. Коло бир бала керген нилер балдар ди. Бейбелерин истибеттер, бейбелерин кытта капсепеттер. Ол хим яха болдан хачой тухтах бен бе методикалах бен этевин. Если у тебя проблема есть, да, пойдем чай пить. За чаем мы с тобой поговорим ден. Отчего она бебит и говорит, тохтан кыгырса хаджа бутын, тохтан хана бутын, ману туту хаджа бутын. Кепсе атақ бітне уже кенеген, уже эти проблематтан бейамбрыханын уже торуғында. Онтан кейінгі яқа істен үсі ұтаруғынар боллағына, это уже почти что победа деп көрдім. Та хай көмөген те тох аймактарым, товарыстарым, бергүлдөрүм, ото просто аны бир мындык самага болгондар катчагым яңга тох болду те. Онда жандар бары мады бебер такса таксалар тохтулар. Тугунан көмөлө хөбөт катак кына бүгүттен те. Бунда
урут бли алты хаджа хаджу джандарум бли джандарум даже бли мастер-класс морморолор для Туяр Христофорова энтенергер сбор хом я бутендер ну таха эльбах мен мероприятие ва да аспыта хеп дисакка о уолум хаджа дисатыгар кыгым үйөрөнөр школатыгар ярмарка териеннер ди анда таха тох акция бар буда хеп аны буланы благотворительный концерт телевизияте эмне тох балтыларым сүйрен сүйрен көтөн онда дашыла бурган текемелес бүтөтү бирге тох ататы гимназиялар бир сылдар күбөрөмүппит хеп мындай сүбөлө айнамалан анда тахылган концерт болду да онда тох тете тоорлар артисттер аныктык биле улунаннар Kalender lanto yan bar buttara. Onu bulanan el bakbayı ki yekel bir de onu tebinde onu bile iyi batık müstahacı kaçı ben bu müstahacı da yapıyorlar onu. Bile haydi. Ge itin hayal ne itin hayal bir nesel duyara. Mahal bakırı yine heyden ne diyor bu yere gönül oktu yine girmedi. Hani ben kaderime onu kudan atım bile. Ki o da krayni suçu yekelim bile. Ne kurduher bulamış. Sonra dedi. Ona kandan bile jontan kurduher verme takı ona rekhede modu var. Olak bile muruhu kartiyenin kurduher. Onuktan jonlar evit kulubur. Jon kümü kurduher tam indik öyünlere. Olak nahana adı bitti hali. Olak manda kulubur küsbül görküsü var. Onu bile yeterli ereviyos keter bile. Ereviyos keter bile. Ereviyos keter bile. Aray katçı bir adı kirer. Hep onunla daha çok manlık doğduklar edenler bile alıstahtılar anan huryalılar. Kimere bir müheva, kimere bir tehincanı, kimere daha çok hama bile doğbun uyulgabın aymavut yok. Hama bile aymavut yok matak namarot küs bir bit. Bir çöçe hori budete hep çöçe bağlavutun doğduktan kordak hayatak buna. Bu altta kuvayıp bu da hep. Алтаа кубайып бута ана дикти байлык алтаа кубайдын мына тоо грахум оллади нан баран онун хашы мен сур бута мен бу тоо бидеге бир мехак биттим алтаа кубай ягырда мен ден онна бу онун хашы мен тоо атай хаяндай не түр күстә хананы нинген э мына ол онтан баран просто мен карачи там баран бу жоннор атай тоо даже ага бүтэхек бу хатчылардан берендер кеп ага онда сахаре ваша хан рота нырык мынык тох тумадай көмөлөр э нырык тахты көмөлөр нырык отзывчивая биттен э ал кореяга буллана тох кореяга обследованием диагноз пын мынык подтвердили э дигнякты дон меланома ден онна эмия ол жемтери анавыттыра Москвалар анавыттыра но тохка кореяга ол 16 миллион болан таксыбыта полностью курс э атын ол ну катчыны кихе биле булон хеп булади калгалах кихе любой катчыны булон хеп тох нет безвыходных ситуаций да и день вот этот лан кредит пойти ленда а ну лагана ол отчоларга таргетный терапия хан уе деген мен уе денер болан тох там ну улхан ле болгон туга хох подтверждение того хавным я хавли тох тодай бу мтни он ребрган там ну шанс берер Hep onu ol, ara 16 milyon idi baran baran, diye bitin optum baran, atlan baran, ara kuhan bulan kalıq bu da. Canım, oğlarım kandak, serhalan, nigar halan kalıqtır da demin. O atın metodi buluq kana da gel. Hep onu, beyde mandık, çöy batık bile, solun bile arıldar di, ol kudu bile arıldan ispitemini mandık, canlar bile tuğ ideyaları etenihenler hep onu. Тастын бир обайым кыга то белорус олга келген таксыбыда э алса бунина тут сайын э бикетен жоо айта аллахка антукан буллагана агата онколог барасы бит э онколог барасына үйөтүн тухары биле онкологиянын билебит онкологиялык вопростергер ана сана методунан эмтиребит дендридными клетками де э буна отчаларга Россияга да аны Беларусияга да аны тох тогдой ылынылалык эм
подтверждает дырдар де, ылын алдар, ылын ықтақтыр. Мен здрав олабыр. Онның метод бар ден, ол кем? Олег Николаевич Дорошкевич ден, профессор. Кенені күтті кәпсеттен, күн айы, ана әсі кене меген поддержкалыр. Күн айы прямой әтуға скайпынан кәпсетті біт. Қая Туяра қайдақ ол Туян тұрдуын, кене біле аспын коллекциялыр, онны күн сүбәлір, қамалыр, онна біле Санаа көтіғын. Бұған атақ Санаа көтіғын кәпсеттері біт. Онна майыға Минскай кәсел барар қағынан нұрды. Бәйін біле биохимия кейін еделі ақ боламын. Ен ұлыма қалатар боламын де. Дәлбінар интернеті қысыған ағын қаян. Жәйін көмілі өбітте мен барамын әнділен көрбіп біт. Оның кәлем барында таттаға дөйді бар сайғыры тақсыпты. Дөйді мөтті қалғынған деуі қалдайды дөйді Оғылар бұн, түріпті бейін күтті айладым. Бұнда айылғаны күтті өр күттін алтарымын өбілігін. Айылға ғаджан, балықтан, оғылар бұн күттін артыға күлейден. Ондан сираға болы, емде сирасты барар, қайыр. Мсыравын да мсырав. Онда өріскі барықпын барып. Ұстатты бұлан алдын әбе қытылығар тұрыр. Мен ұғынды барақын бағарамын дейдім. Бары әндәрі құттынылар бола, ақпардылар бола, бәйім бәйім әңілі әжір ке. Алтай барамын, хава астиян барамын бардым. Енде бардылар. Құджем, чөйді құджем деймін. Ол сұғын бұлағына ұнырқтағай көрі ланқы бар бұд серге үйінер. Арғайды қыджамын үргі әдім, онына ростағын ем айырдылы, ұнырғалбақ сұғын сетім, әм хебейі ұғын, онына ікі бедірілі ақ ұғында ақтыңден кәлдім. Онына ол қыджан әме бәйбер вызов оңыр бұқырды, әмі біле йогаға, бастықы вызовы біле йогаға тұран йога оңырдыңда, икіз вызов оңырын дейді тұйаға барамын. Мен уже тұқ. Беремім кәлбі де біт, уже мұның өзім бүтіқпін әді біттен болды, қақтаға өппінден ғананным, онына астына ғанадым, дей бәр ғыджам мұнына, және онына тоқты ғанадым. Ғана ғақтарға мен ағас әппіндедім, оны арай бұллағына нөңі күнігер тоқ, отчыларға Аврора клиника директор Белор Орсетланы Янына Яковлева әрінді. Анна Туяра бағалысты күні бол меға кәлінген медицинский туризм отделін кәлінген үлі әдейді менеджерінен. Анна ұлағына түй бұл нүйілі жауым бұтты дияны бұл іспер. Онтан арағы бұл нарқ бұғылақ дейбін онына. Онына жәп толқы үйдім дейді, анна ұлағына хастын атой кәл дейді. Бұны атай бәлеме қоқ кейі, бұл әджі әджір кейі оллағым жаны. Толқойдан барамын кейі әттім, жөм бар әттім, мамы бар әттім, онына жақсым барамын дейді. Атакені мен әрдеттен білер әттім, тауайды тақ Аврораға, директор дүйірді тақпын әкені, бияға пациент бұхидынан қобырағыстан әмтен біте, көрдір біте ұраттаға дей. Оның 11 ғылы бұхайды жалыққа, жалыққа күтті ұқсығырымен білер әтім. Енегінен бұл кейі күтжік бұл амадағаны ұрығағын, амадағаны маңық ұрыққан ұрығылар бұдын ең кені қағында қан атын түйір бітімін көрбеті ағым. Жоң оны кені қанды көрдір бөт, оны бала оның жалықтақ кейі бұл бәйтін біліп братьев панишасыден ұрдық жүгасты ғылынан, ұрдық кенерге үшігей түбігастақ программы ұрын. Жақшы бұл жонырға надалақ болу, тұхалақ болу ден, бартын тәрие денін бүгерін әреді. Қадар оның әрел бар еді. Өлхім болан имені маңдық Туяра құрдық кейі ұрдық басыден тұғырыны қана келді. Bu nereye gittin hani glavne onun hani hani paraları da bunlar ya hani partuğunya ki yani tüm istekolukta koçanın evler hani kayar bunlar niye? Sonra ki cipli ilim vardı hani tüm istekler kimde doktor hani kayar bunlar niye? Ama bu
Конечно, обследованием иннене куттанавын хайдах тух болу хайдзерен билбек булам ди. Антон, а так, бу хайджамын холовар бэйвин дарогайбын диханнавын. Бэйвин дарогайбын диханнавын, отой, тэнгэ, дарогай жану кутты тэнгэ хайджабын, наварот бэлэ, вэйджар жанлар бэкамэр хэвэн ди. Аха, онна, то куттанарым диян, то мы до нам манан блеке елетягне куттанан келеби инде арай чу тугары болу инде хем тонно турган байдык ахарына бун хеп онна а то хамысы биди этих бун бара бинсе биле чувство жертвы хеп жертва болу мокнада беян аханы мокнада хеп ол ахана беян аханардан чугас кеген опсайнан чугас да жандарга ди аханар ийм болу хатна наоборот кохану ворот. Е? Ана ухтах. А той бе ахананын наоборот бе кохану ворот. Е вот он кданах, кданах полухтах канаха. Онан баллаганы кине кыдык байыс отой. Тохтыгыр хан болун тохтаганы кайдагарманлык тохтилери препятствие барьер болун даганы кинен бартын кыятыр. Туяра курдугун бар болун беги общество вот оттон индикиндеки бара туруйден эрел бар дептин барабыз. А билим уллагана то катчы мустубут даганы хомнут даганы адамды дарга күле диваран калып. Хе. Он ол эдем биле ки эльбах билер көрөр, кырыгы хиддер көрөр. Хе, арал дияр. Ки олого билде берилер ол ген туга хеб жүрбүн. Хе, ол инне буллана Москва биле хылга кете барар буламын. Катчы бардан да барарды. А, муспо катчы бар да ол тукка обследованияларга барарды.